Амма чапчылҕанын олохтоохторо бэйэлэрэ кыттыһан уонна тустаах программа көмөтүнэн сайыннары-кыһыннары иһэр уунан хааччылыннылар. Оттон бу программа наһаа үчүгэй диэн саныыбыт биһиги бу тыа сирин олохтоохторо. Амма чапчылҕанын олохтоохторо бэйэлэрэ кыттыһан уонна тустаах программа көмөтүнэн сайыннары-кыһыннары иһэр уунан хааччылыннылар. Бастакы уочарат уу ситимэ киин ититэр ситимҥэ холбоммут ыалларга тиийдэ. Сиһилии кэлэр сюжетка. Чапчылҕаннар халы-баалы диэн күөллэриттэн уу ситимэ тардылларын туруорсубуттара ыраатта. Маныаха 221 сыллаахха олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамаҕа кыттаннар, балтараа мөлүйүөн суумалаах субсидия тиксэн, бу баҕа санаалара олоххо киирдэ. Маны таһынан була бэйэбит бюджеппытыттан 305 тыһыынча көрбүппүт. 100 тыһыынчатын спонсор уонна 5 тыһыынчатын олохтоох нэһилиэнньэбит хомуйбута. Онуттан кыйаммыт дьэ бу быйыл бу водопроводпутун үлэҕэ киллэрдибит. Уу ситимин тардыыга Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ сайыннары, күһүннэри үлэлээтилэр. Онон билигин киин ититэр ситимҥэ холбоммут ыаллар кыһыннары ууну тутта олороллор. Это очень хорошо, потому что у нас цена за воду стала дешевле, получается, и круглый год будет теперь. Ну, воду мы летом на огород поливаем, теплицу, вот очень хорошо. Зимой мы тоже постоянно стираемся, моемся. Дом у нас благоустроенный, горячая и холодная вода есть, а вот горячая вода как раз сейчас с водопровода идет. А некоторые говорят, что она темная такая вначале была, но мы сильно не заметили разницы. Ну, для нас вообще это незаметно прошло. Очень радует, что мы вот наш наслег участвовал по ПМИ. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа көдьүүстээҕин нэһилиэнньэ өйдөөн, кэлэр да сылларга кыттан нэһилиэктэрин тупсара турар баҕалаахтар. Оттон бу программа наһаа үчүгэй диэн саныыбыт. Биһиги бу тыа сирин олохтоохторо бу благоустройство эрэ эйгэтигэр буолбакка бары хайысханы барытын хабар диэн этиэххэ наада. Оннуттан эһиилги сылга биһиги спортивный площадканан кыттар гынабыт. Оннуттан эмиэ билин докуменнарбытын хомуйа сылдьабыт. Оннуттан заявканы хомуйдуу даҕаны ыытыахпыт. Уонна эһиил кыайар баҕалаахпыт. Онтон эһиил сайын нэһилиэк олохтоохторо бары уу ситимигэр холбонон, уунан толору туһанар кыахтаныахтара. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.